Azul fell-awen, ansuf yes-wen igad i d-yettwalin Tamazɣa TV Sans Frontières. Ihi, dɣa aql-aneɣ di taddart n At Leḥsen. Ad nwali kra n leɛwayed, gar leɛwayed, amek i s-rebbin aqcic neɣ agrud, yal tama amek i s-qqaren, amek i t-ggaren di dduḥ. Dɣa ad nwali seg imi la d-ilal weqcic, si qbel ad d-ilal weqcic, dɣa ad ɣ-d-teḥku amek kunti zik-nni. Ur neẓri ara d acu ara d-ilalen zik. Ḥaca ma yewweḍ lqaɛa. Ad d-ilal. Ma la yili tameṭṭut s lǧiha, tettruḥu ɣer ṭṭbib, ur tettruḥu ara. Tettruḥ ar lǧiha n Rebbi, teṭṭef di Rebbi ad ǧǧer. Ansi ɣ-d-ikka ṭṭbib? D lqiblat-nneɣ xir n ṭṭebbat n zik. Ttṣebbiḥ llufan xir n ṭṭebbat n tura. Sidi Rebbi ɛzizen yettɛawan, yerna d ayen i d lweqt. D ayen i d lweqt-nneɣ. Ad ilal am yenna-ak-d ma d taqcict, teẓriḍ Leqbayel-nneɣ d iḥeqqaren, tetter kan tserseḍ. Ma d aqcic a mmi, ad ilal, ad yaweḍ lqaɛa. D ma ilul deg yiḍ, ad slulwet, ad slul akk medden, mačči s lehlu n tura. Azekka-nni ṣṣbeḥ ad d-refden at lemkwaḥel, lemkwaḥel ad ṣṣren lqaɛa. Ad kemmlent akken imiren akit tlawin ad ɣennint izlan. Iwa-yak ad k-d-ɣenniɣ tura ad berrḥeɣ. Leɣna n yizlan tura ad nuɣal ar ɣur-s. Ma la yili 3 yyam neɣ 7 yyam? 7 yyam nesseččay ar teqcict ssbuɛ. I teqcict? Ur nesseččay ara, nniɣ-ak-d Leqbayel-nneɣ, tabaɛen kan tama iǧehden. I tmeṭṭut, ma la yili txeddem, Nxeddem, nɛellef, nettḥuccu, nselleɣ, kullec nxeddem-it deg yiḍ ad ilal uqcic neɣ teqcict. Ulac akk aḥbas. Ulac akk limiṭar, zagi-nwen tura, ruḥ ad teẓreḍ, ruḥ ad teqqimeḍ qeɛɛed-itt, wenneɛ-itt, wala ur d-yettlal ara. Ilul-d seg lǧiha n Rebbi ɛzizen, d imelḥanen, d ikufaḥen, kufaḥen iṛumyen. Ihi tura dɣa tislit-nwen tesɛa-d aqcic ass-agi. D acu i d-tewwiḍ akki? Wwiɣ-d mmi-s n mmi-s, lehna-s. Lḥemdullah, tamerbuḥt, tamerbuḥt fell-aneɣ, lɛeslama ma yella, lḥemdullah, ad nili ḥemɛa, xayli, ssaɛda xayli, lehna-s, ya ɣer rrbeḥ, ya ɣer lek, ya ɣer tawenza n ssaɛda, ya ɣer tawenza n lehna. i d-ilul uqcic, amek txeddmemt, d acu n leɛwayed? Lɛeslama-nwen, mreḥba yes-wen. Ass n telt eyyam zik-nni, ad tekker ṣṣbeḥ, ad truḥ lemqibla, ad d-tawi tamellalt, lḥenni, ad d-tawi tlata inat n umezzir, ad tṣebbeɛ qbel idmaren-is i tmeṭṭut, ad yeṭṭeḍ llufan, ad s-terẓ tamellalt-nni, ad s-tezzi, ad s-tekkes tucerka, aman-nni s ad tṣebbeɛ tmeṭṭut, ad ten-tejmeɛ lḥaǧa, ad ten-tesmir ar tmellalt, ad s-ternu aḍemmil, ad tt-tawi ar tejmaɛt, aqcic-nni ad s-teḍleq twenza-s, tucerka, ad ters ar dduḥ, ad xedmen imensi lmalayek, ad ferqen akk i ljiran, ad ččen medden, ad xedmen urar, ṣṣeḥḥa d lehna. Mi ara yili telt eyyam, d acu txeddem tmeṭṭut deg unyir-is? Txeddem afzim. Txeddem lfeṭṭa deg idmaren-is. Bac afzim, yak qqaren-ak zik-nni ma tneffel-ak yemma-k afzim, ɛeddi-d ad tmecčaweḍ. Toujours tameṭṭut txeddem afzim. Ad s-ternu i llufan-nnes, ternu amrabeḥ, teqqar-as lfeṭṭa, teqqar-as arabeḥ, ad s-tɛelleq da, da ɣer usuter. Akkagi nxeddem. Mi ara yili sebɛ eyyam? Sebɛ eyyam diɣ ad s-tɛiwed akka lemqibla. Ad s-ternu ass n ccher diɣ ad s-tɛiwed akka. Di lemqibla. Ad s-ternu tucerka i yemma-s, ad s-ternu ugrud. Ttaɣen-tt-id di ssuq, teddun-d merra leḥwal deg-s, ad tt-teddez, ad s-texdem afarẓ-nni n tmellalt, timelli-nni ad terr ar tmellalt, ad tt-teččar d awren. D lemleḥ, ad tt-tawi teɣmert di tejmaɛt. Sina, di telt eyyam neɣ di sebɛ eyyam, ad txedmemt dduḥ. Ass n telt eyyam ad ikcem ar dduḥ. Ar dduḥ. Llufan. I qbel telt eyyam, anda yettili? Deg uqermud i yettili ar ṭṭerf n yemma-s. Tamezwarut, ad wen-iniɣ mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen. TV Tamaziɣt i d-yerran i teɣri-nneɣ. Ruḥen, ur qqimen ara, ur ɛgizen ara bac ad d-ruḥen, rran-d i tiɣri-nneɣ, lɛeslama-nsen, mreḥba yes-sen. Nekkini ad kemmleɣ ɣef wawal-nni tameɛzuzt, ɣef wayen i ssneɣ, yeɛni, Allah ibarek, nettat i imeqqren fell-i, nettat i yessnen aṭas fell-i. Mi nekki cfiɣ-d, asmi i d-trebbu yemma ad tt-irḥem Ṛebbi, mi ara d-truḥ lqibla n yemma ad tt-irḥem Ṛebbi. Mi ara d-truḥ, ticki d taqcict, akka d-nnan a tameɛzuzt, mi ara s-tekkes tucerka, ticki d taqcict, ad s-tekkes tsarut. Bac ad yelli Ṛebbi fell-as tiwwura, ad truḥ ad tezweǧ, zik-nni d ayagi i ttamnen. Ticki d aqcic, ad s-tekkes s uḥarab. Bac meḥsub ad yettḥarab, zik akka d-tenna Nura, anta, Nna Zahra, taqcict zik meḥquret. Bac kan taqcict awi-d kan teffeɣ, kksen-as tucerka-nni s tsarut. Lmqibla-nni, ad teddem tamment, aɛeqqa n ttmer, ciṭuḥ lḥenni, aman ijdiden. Jamais ad tekkes, ad texdem aman n yiḍelli-nni. D aman ara d-yagmen ass-nni kan. Si tala? Si tala, ad truḥ ad d-tagem. Ad teddem ayeddid. Ad d-tagem. Aman ijdiden, jamais ad texdem aman iqdimen i tucerka. Après mi tessebzeg tucerka-nni, ad s-teddem tamment, ttmer, sskeṛ, lemleḥ, ad ten-tesdukkel akkit. At uxxam akk ad kksen. Ḥaca argaz ameqqran. Cfiɣ-d i gma mi ara nɛeddi ad s-nekkes tucerka, bessif ara s-tt-nekkes, ad yettɛeggiḍ, ad yettberriḥ, yekreh-itt. Nekkni, netta ad s-tekkes s uḥarab, nekkni ad s-tekkes s ssura. Di tmanya yid-nteɣ, tsarut, awi-d kan ad ɣ-likidin. Nruḥ. Likidin, kul di tmanya. Merra, di tmanya likidin, akka ruḥ. Après, lmqibla-nni, acu ad texdem? Imelli-nni n tmellalt ad texdem i tucerka-nni, awraɣ-nni, ad tger ar lkanun, ad yebb, ad tečč. Awraɣ-nni d nettat ad t-yeččen, jamais yella wa t-yeččen. Après, taḍebsit-nni, taḍebsit uqellal, tga tessebzeg tucerka-nni, aman-nni jamais ad ten-tḍeggreḍ akka, n'importe qui, akka, umḍiq kan akka. Ilaq ar lqermud ad ten-tḍeggreḍ. Jamais ad ten-tḍeggreḍ di lqaɛa waman-nni. Atta teqsiḍt n tucerka n zik-nni. Ihi tura nɛeddi s aqermud. Dɣa, ad s-nini i teslit ad d-tessers mmi-s deg uqermud. Sers-it aḥanan. Am t-id-ifka Ṛebbi, ncallah. Iwacu i t-srusun deg uqermud? Akka d lǧil zik, win deg uḍar wawal. Xaṭi, win i d leqder-nneɣ. D aqermud-agi d leqder-nneɣ, mačči d akersi. Aqermud yettarra tiqqit. Yettarra tiqqit. Yerra-yaɣ-tt-id Sidi Ṛebbi. A jid a mmi, d aqermud-agi i d leqder-nneɣ. Wa yeǧǧa-tt-id i wa, mi d asmi testaqel, i tɛawed akk, yerna teẓram akk, ayen awen-d-nniɣ teẓram. Iwacu i teggarem deg uqermud? Zik-nni, acuɣer i ggaren akka agrud-agi deg uqermud? Axaṭer aqermud yettarra tiqqit, yettarra aḍu, yettarra tuṣṣra n lɛebd, tuṣṣra n la famille deg uxxam. Après, aqermud-agi, neggar ɣur-s agrud, bac akkenni, aqermud diɣ yesɛa lǧehd. Bac akkenni ad yeǧhid am uqermud, bac axaṭer zik-nni, axxam ur nesɛi ara argaz, axxam ur nesɛi ara aqcic, am akken yella kra lḥaǧa i t-ixuṣṣen. D axxam la yettiqi. D axxam la, wagi, d argaz i tuṣṣra n uxxam-nni. Am uqermud. Ṣafi aqermud akka yeṣṣa, agrud-nni, ma yumɣur, surtout aqcic, ma yumɣur d argaz, kulci d netta. Sina, seg uqermud, ad iruḥ ɣer dduḥ. Ɣer dduḥ. Tura ad t-neddem. Rrit a Nura. Rrit a Saɛdiya. Rrit a Nura. Tura ad t-nawi ɣer dduḥ. Dɣa tura, ma la tgem ɣer dduḥ, ma la tetthuzzum, ilaq ad s-d-tawim tacewwiqt bac ad iṭṭes. Anida